Aytmatneɣ, suytmatneɣ iɛezzen, مشاهدينا مشاهدي قناة ريفنيت TV، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أيامكم بكل خير. Nterḥḥab zdakum aytmatneɣ, suytmatneɣ, i war tnerni ɣa ijj n lḥelqa jdid zi lbernamej-nkum Agimezdaɣ, snitin zi Arrif, ass-a zi Lḥusima, u بالضبط nhar-a nraḥ ɣa ijj n ljamaɛa, jamaɛa n Ayt Fawin, niɣ jamaɛa Tifrwin, mani ɣa necc ij g imezdaɣ dinni, wa ɣasen nqarreb ad nẓa min qqan, ad siwren ak lmuɛanat-nsen, wa necnin aytmatneɣ, suytmatneɣ, من خلال umi ɣa nraḥ ad nsejjel ag iwdan imezdaɣ n ljamaɛa n Ayt Fawin, d ččurat, zemma ad iniɣ, i ɣas d-yasqen, d ččar Uɣza Imziren, d ččar Ayt Xlal, d ččar Lawan Ḥeddu, d ččar Igawanu, d aṭas n ččurat. Mek nemsagga dinni ag imezdaɣ, u raqqan ak ubrid ṣaraḥatan min nlaḥeḍ d amezwaru huwa ṣṣuɛuba n ubrid, zemma ad iniɣ, ijj ubrid iqseḥ s waṭas, ttawin-t imezdaɣ n jjihet-a bac ad awan ɣa tmdint n Ayt Buɛyac niɣ Lḥusima, fa iqseḥ-asen lḥal s waṭas, u nwajeh ijj n lxuṭura tameqqrant, yeɛni ci igeddimen qesḥen, aytmatneɣ, suytmatneɣ, mani ɣa nẓa manaya kurci, yeɛni ṣuɛubat lmasalik, danitin gi ǧibal n Arrif, d lmuɛanat imezdaɣ n Arrif, teqqim ad tẓam manaya gi lḥelqa-ya tanitin, qqimet akidneɣ, walit akidneɣ, ur kum tkettar ci g wawar, wa innama ad tẓam nit, ad tseǧǧem nit min itemsar n muk iteddar umezduɣ danitin gi lǧibal n Arrif, nhar-a nwi-yakum-d nnamudaj n ljamaɛa n Ayt Fawin d ččurat i ɣas d-yasqen. Qqimet akidneɣ, ilit akidneɣ ḥetta uneggaru. Inna zu lmuraqaba ɣa traqeb, nɛam a sidi, leblan n d-yusin zɣa ddewla, wa mi t-iṭṭef lmuqawil ixeṣṣa ad iṭebbeq lqanun. Dinni ci n lmuḥasibin ad d-asen ad t-ḥasben. Ad k-isgen lḥisab. Yina ɣ ukɛana nɣenna. Lmuɛanat i ntɛana x ubrid-a, wanitin cmi tiri yiwen zeɛqa itneq deɛqa, aqu da ubrid. Bnadem itɣima, ur ittsewwiq ci. Niɣ ad nɛawed x ijj ubrid nniḍen yetsawen, d naḥ ad nuqa x 4 ussan mecḥal n kilumitr. U taniyen rux usin-d, nnan-ak ad nexdem abrid. Wwin-d poklan, wwin-d traksat, nnan-ak ad neg abrid, nniɣ-asen mecḥal taksat deg ubrid-a, nnan-ak 5 mitru i d aneɣ-d-ucin, ad neg deg ubrid-a. 5 mitru, ad s-neg iqudas, ad s-neg imukan, ad s-neg ttufna, ad t-neɛdel. D asebḥan. Rux usin-d u dagin 5 mitru, u dagin walu, abrid aqd-inni mani teǧǧa 5 mitru, zeɛma dak 5 mitru d yiwen niq, awadda yazgen ameqqran d afas. U din teǧǧi 5 mitru dinni. U taniyen rux wwin-d ttufna, ttufna tazzun, tawin-d aman, tawin-d rreccacat, tawin-d kulci, uxa teggen ttufna. Ur ǧǧi ci tawin-d ttufna, tfarraɣen tami xedmu ad d-uẓẓeɣ. Rux aqd-inni la tariɣ tessiha, teẓriḍ manaya ṭumubil, man lmuɛanat i tɛana, ɣer wadi qa ccix tendih kulci. Iḍenna tnayen ddrari dihin nuɣen nni umi s-iṭṭfen. Wwin dik taɛzit saɛet iṭṭfen, ijnira wadi qa ksaw. Adrita, rux aqa wis tnayen aqc teẓriḍ in hara min da ittuqan dihin, cɛa deg ammas iṭṭef. D ccadi wa ici jjent-nni ɣa t-itawi ǧǧirt, ad yas diha umkan inwin, ad iffeɣ ssiha. U ɣa-neɣ imukan nniḍen ɛad aqna tsawen-d ṭṭafan ẓẓaɛ deg nas nek taɛziyina. Ɣir nnan-ak ad gen iqudas, usin-d gen dihi ijj uqadus aɣirin k ijj usarwa ɣas naḥrux ad t-nẓar. D wenni i gen xas, u dagin qadus. Necnin umi d-ɣiya s ubrid, tqeddmen ṭṭalab ɛazem abrid, nnan-ak ad neg iqudas, usin-d sqaden-d lkatib n lǧamaɛa, tiqni n lǧamaɛa, sqaden-t-id, yusi-d, iga ad iḥja s ubrid-a, izem iqudas ma yeǧǧa cu ṣaɛuda, cu ɣzaɛ danitin, izem-as qadus-ines. Aneggaru d win lli iqudas, lli ttufna, lli witin-nnan ruqaɣ, zeɛma arwin ay tgnan xdanitin. Abrid, necnin ɣa-neɣ abrid, ssa ɣer ḥeqqa ad yeɛder ubrid, ssanitin lǧamaɛa, ɣi tas-d ssanna aql-ik 49 tilmid, 50 tilmid, igegt. Iɛedda ssa, qa ma yeǧǧa lmuḥaṣala akter i ubrid, necnin d aneɣ infaɛ danitin. Naql madrasi. Iɛedda ssanitin, ikti ssa 40 u mḥta 50 u mḥta 4 swayeɛ ismun, mḥta n lmeɛden, Ɛad id ɣa yekk xina ɣa niksi, ṣṣbaḥ tgi 60 tilmid. 60 tilmid, xzar yuma ḥennu ma yest. Yessaweḍ-it lǧamaɛa n Tfarwin, الإعدادية, yekk-tt-in الإعدادية. Lmasafa 27 kilumitr i ɣa yirin ubrid, zi lgudru n Cqra n Ẓḍara ɣar lǧamaɛa n Tifrwin, d 27 kilumitr, 25 kilumitr i ɣa yirin. Neccin aqa ntɛana ij lmuɛana teqseḥ gi rmecta. Rmecta xaf-neɣ g ubrid-a wanitin, gi rmecta abrid-a wa daneɣ ineffeɛ qaɛ. Necc beɛda abrid-a gi rmecta wa tteswiq Ẓḍar. U ḥaliyen rux g unebdu, wa yeqqa teẓrid abrid mux iga, qa d zzagwa, ma kij rwayed, ma kij trikulat, ma kij imesmar, tiɛejjaj, kulci, ṭumubil. Bnadem ixreq-d ddula, ad isewweq wa xi bidna am iwdan, ad iɛic am iwdan, neccin neẓra iwdan mani tɛicen, ur ǧi bu am yas-teggen. Neccin ḥeggaren-aneɣ, lmuhim, neccin lxedmet-a ta wa daneɣ ixeṣṣ bezzaf, neccin zi lxedmet-a ta ur ǧi d lxedmet. Mara ɣa tas neccin lxedmet ad aneɣ ɛawnen, ad taf ad aneɣ tesqaden wi ɣa ixedmen, ad tesqaden lmuhendisin, ad tesqaden yinni ɣa ilaḥḍen, neccin sqaden-aneɣ daɣ iceffaren, tasen-d akk nekwa. Aqa min daneɣ teggen danitin. Neccin imezdaɣ n Tcayar, ur ḥaliyen ɛad ur ngi ccikaya, nni wi t-innan, ur ngi walu. Ur ngi ci, walakin zi ssa, ncallah, nazzu ad nqeddem ccikaya-nneɣ, naweḍ ra nci mani ttawḍen iwdan, ad nessen mani ttsewwaqen iwdan, ad nẓer min daneɣ ɣa yinin. Neccin qa nessiweḍ lexbar uxa di rrisala-ya, ad nẓer min ɣa yettuqan. Cdu hada wari nwiɣ ɛad ad iniɣ a lustad. Cukran, Allah yerḥem lwalidin. Ɛad aqa-neɣ kikum aytmatneɣ, suytmatneɣ danitin gi lǧamaɛa n Ayt Farwin, bṭabiɛat lḥal iqlim Lḥusima, mani neqtaraḥ ɣa tcurat nni ǧan tabiɛin i tca, niɣ lǧamaɛa n Ayt Farwin, nseqsa imezdaɣ, nxezzar lmuɛanat-nsen, muk teddar, ma qqan mliḥ, ma lla. Umat, السلام عليكم, ɛzizi. عليكم السلام ورحمة الله, ustad-inu. Umat, ɛzizi, caf-aneɣ s isem-inek, muk as-qqaren i tca-ya. Necc, nɛam a sidi, qqaren Ayt Qelḥawi Ɛumar, rux aqa-neɣ gi rweqt-a tanitini gi ddewwar Ayt Xrar. Ddewwar Ayt Xrar, tabiɛ lǧamaɛa n Ayt Farwin, iqlim Lḥusima. Tabiɛ jamaɛa Tifrwin, iqlim Lḥusima. Bṭabiɛat lḥal, mara seqsiɣ ca ɛzizi Ɛumar, cḥal seg mi teǧǧid da ussan danitini? Di lweqt-a tanitini, nɛam a sidi, necc ira zedɣeɣ gi Lḥusima ij 45 ɛam, walakin danitini rux zedɣeɣ da 25 sna. Danitini, g uɣzar Imziren, Ayt Xrar-a-yina d jwar-nneɣ. Mara seqsiɣ, yeɛni, muk teddam danitini, ma aqc-kum mliḥ, ma ɣar-kum da ci mxumbar, ci lmacakil, siwel-aneɣ cwit kra imezdaɣ danitini g Ayt Xrar. Ɛafak, nɛam a sidi, a ustad-inu, ad ak-ssiwreɣ x lmuɛanat i ɣar-neɣ necnin danitini, iga wanu, ran Ayt Xrar Ifasiyen. Mara d azzu tamɣart aṭaru, ikessi-t bnadem gi 207, itawi-t, nɛam a sidi, ḥetta amnud, ḥuma ad taf ini a traḥ, nɛam a sidi, gi l'ambulance. Ha hiya llula. Ttanya, min teɛna. Iden, necnin, amkan-a wanitini wa, rra'is-nneɣ, mermi ma nraḥ ad neksi ci n ccahada zi lǧamaɛa n Tifrwin, ur ten-tif. Tumma din ij n lkatib i yetɛemman dinni gi lǧamaɛa. Mara nazzu ad nraḥ ɣar lǧamaɛa-ya tanitini, ixeṣṣ-aneɣ necnin ad naḥ ssanitini x iḍan. Ad nedwer x iḍan. Walakin, min ṭariqat ddawla, Allah yerḍi ɛliha, tusi-d tarẓem-aneɣ danitini ij n ubrid, walakin abrid-a i daɣ-tarẓem danitini da, ixdem-aneɣ-t ij n lmuqawil, netseqsa lmes'ulin nni ixeddmen danitini g ubrid, ad aɣ-d-ucen ṭṭariqa n ubrid tanitini muk ɣa texdem, qqaren-ak necni, nɛam a sidi, neṭbeɛ leblan. Rux ɣar nhar-a, iwdan-ayina xedmen abrid, ugan awḥen, walakin lɛam-a wanitini wa, wwin-d ad gen zeɛma tufna, ukagin dagi lbaɛḍ n lmawaḍiɛ, a lustad, cek, nɛam a sidi, teẓriḍ ṭumubil ur tḥerrik g imukan-ayina, tṣewwaḍ-ten, teẓriḍ-ten, teksiḍ-ten gi vidéo-inek. Walakin, min ṭariqat nniḍen, wenni ixedmen abrid-a wanitini, necnin ixeṣṣ-aneɣ ad nessen leblan n ddawla, n lɛamala n iqlim Lḥusima, leblan-nni wenni, muk iǧǧa, ma ges iqudas, ma ges lqnaḍar, ma ges kda, tumma cek, tṣewwaḍ abrid-a wanitini, tufiḍ ij uqadus, ɣar iceṭṭiḥen? La, ɣar bu iceṭṭiḥen, tufiḍ ij uqadus, g ij n temrast tameẓyant. Amma iɣezran imeqqanen, Iga d acca n ibennan s uẓru bidun icar, iga nɛam sidi tnayen ṭṭabaqat. Tnayen ṭṭabaqat i iga. Tumma necnin neṭṭalab i lɛamala, i lɛamil n liqlim Lḥusima, a ɣ-d-issekk llejna. A nessen necnin rrayes-nneɣ mi x-t-ntaxab, rrayes-nneɣ mi x-t-ntaxab, ma ixeddem-aneɣ rxedmet n di teffɣen zzeɣ ddewla niɣ lla. Tumma necnin u ɣaneɣ bu lmuraqabat min ṭariqat lqanun lmexzen, u ɣaneɣ bu lmuraqaba ɛemmars, u danzi bu lmuhendis ɛemmars, u kda, xeddmen, ṭawwaḥen ccɣer-nsen. Xmi d-itas bac ad tkemmel rxedmet, mani neṭraḥ? Lmuqawil mani yeṭraḥ? Lmuqawil iṭaḥ, nɛam sidi, ɣar rayes ljamaɛa. Rayes ljamaɛa, min ixeddem netta? Itɣima gi taddart-ines, u titicci ad ilaḥeḍ mix ɣa yetxares lmuqawil. Itsellam-as tinɛacin bidun ma ad iẓar rxedmet. Necnin xeṣṣ-aneɣ lmuraqaba. Xeṣṣ-aneɣ lmuraqaba. Tinid a Ɛzizi Ɛumar بأنه tsemma abrid-a, yuqeɛ s lɣecc. Yeɛni ixeṣṣ ddewla ad tessekk lmes'ulin ad raqben, yeɛni u ad ḥasben, zeɛma ad iniɣ, u gigin lɣecc g ubrid-a, nqa netɛana, yeɛni tumawin tga tari, mani mi tessawar? فعلا سعادة الأستاذ، necnin nazzu lmuraqaba ɣa traqeb, nɛam sidi, leblan n d-yusin zɣar ddewla, wa mi t-iṭṭef lmuqawil ixeṣṣ ad iṭebbeq lqanun. Ad iṭebbeq lqanun n texdem ddewla. Lmuhendis ma yexdem, ini t-ixdem leblan ma. Yak, ixeṣṣ ḥetta d lmuqawil ad iṭebbeq rxedmet-nnes nican. Necnin u ɣaneɣ bu lmes'uliyin, iwdan lmes'ulin, imes'uliyin u triqiben ci, lmuhendis-nni wara dinna wala, yemken wa da d-yusi ɛemmars wenni yeṭṭfen rxedmet tani ɛemmars qa. Ma Tufiq Ctiha, kemma tarit ssiha, aṭas i twiddi d lweqt, mukemsa. Amkan-in usin-d farɣen tufna, nnan kan g tufna, sidi, g tufna, usin-d farɣen di byaxit n tufna. Wwin trak s nekri tenni n lbala d uyaɛzim n iqqazen, zeǧǧɛen tufna, u gwan ad ruḥen. Ur ttnefsen s waman, ur xeṣṣen degdaga, ur ttejjin ad ihwa, ur nẓaɛ ṭarwa ɣi tɣejǧan, ur tgin walu. Abrid iqa yuzzeɣ, mri zud zreg d arwa n ṭumubil. Tbatina ɛendek jdid, ɛemmars d urid, mur ḥat ɛemmars deuxième, ɛemmars d urid. Iwa, hanini lxwiḍa taḥt ɛemmars deuxième, ina ɣa iri ɣak dqer. Ur di tɛemmiɛ ci deuxième, qad 207, hada 207. Tuqeɛ ɣur bda manaya. Luxa igen tiḍenna, tayqa iḍenna tusid, fiɣ ci ṭumi d ɛazi ddura suɣin ɛemmars deuxième ikfeɣ. Luxa iqa nhara ɛawin zid manaya min xyikin di ḥṭumi d ɛemmars deuxième ɛawd iṭfeɣ. Ula ɣa ɣir itqel ma ṣa lqat ṭumi tcaɛja d zat, ijji tcaɛja d imenday, ijji tcaɛja d lengay, kur ijji min di tcaɛja, u zma di s deuxième. Xs premier. Min talab? Cin ṭalab i wenni ṭṭfen abrid-a, mara d inni cin lmuḥasibin ad d-asen ad ḥasben. Akka isgen lḥisabat. Ina ɣuk ɛana nɣenni akka warin mara d ɣasen ad ṭṭfen abrid, nniɣ-as min texsad ad gem, nnan qa neṭṭef abrid, ad ak-s-neg 5 mitru, ad s-neg iqudes, ad s-neg ssagiya-ines. Fehmed? Nniɣ-as ucay-d lplan, inna-k ncuɣ bu lplan, aḥa lǧamaɛa ad ak-ucen plan. Fehmed? Yusi-d ixdem 5 mitru deg ubrid u din deǧǧi cay. Aqa din iṣewweɛ abrid, ad zeɛma deg 5 mitru. Qa ma ibeddel am nunni d aɛram bri kulci. Naɛam. Di hadi kwa baɣi iqecḥ zeɛma di 5 mitru. Qa d aɛram bri kulci, la d amkan-nni. U ɛad ɣaneɣ imukan-nni s lmejd wa d système i d-as-ngin. Yeɛni imukan-nni waṭan ci ḥaja, qult nniɣ-d ci, wala kan amaken-a u lfirajat am min di sawni. Anna mi teksiti dwa, min dak ɣayna. Xatneɣ da tabaɛ kan mcina-gi wdan nekk, ama kis nemsefham. Gas tilifun iḍna ti lmumethil-nni, asmana ɣa lmumethil. Min da ɣiga wanitin danitin, inna qawsin di byaxit-nni, ɣa nfarɣ deg ubrid-nni, as jjina u nẓax farɣin, awi-d aman snefsin zzin. Inna-k ad as-raɣ iɣiwen-nni, aqecṭeɛ d udarin walu, d as-sin ɣir aɣayas, ur aɣ d as-iraɣ i udayen-nni jwawal. Mi lqarnec d manaya. Cin lmuɛanat qa netɛana nezga min ǧǧiɣ ḥetta inhara. Tuxusin zeɛma bac ad inin qa ncin qa nexdem-akum, qa neg-akum, u dagin walu. Cin xedmet, aqjdi ma isin nnayen imeḥḍan. Nnaqel qa ma id-iṭaweḍ, iṭaweḍ d aɛǧa, ddura ya da. Iṭaweḍ nnaqel daɣ, inna yessa iketsi imeḥḍan, ḥetta lǧamaɛa n tfaɛwin liɛdadiya. Naɣ yekket unẓar, imeḥḍan ggwan ssiɣ, tawla tḥeddu-d-iha ɣer 4 kilumitr. Ggwan deg unẓar bac ad ndir qa nnaqel ad niksi. Ḥit nnaqel abrid qa ziq kit xessi, abrid ixsa. Di rɣis, itnaɣ uzma di daɣ isura ɣir inna nak as-neg iqudas, u d as-ngin li iqudas, nni witin ggan anɣ iju qadus i din gin. Iju qadus weḥd-s, gin din nayen dracwin, aɣ zɛam qqan gin-as nayen dracwin. Iju saɛuḍ ameẓyan, gin-as iju qadus. Aɣ zɛama yeǧǧa 5 mitru ubrid, xzar lmes'uliyin ma yeǧǧan, ixeṣṣ wi ten ɣa ifeḍḥen yina. Mara din ci lmuraqaba, ɣa tas ad tẓa abrid-a, wa mara d-uqeɛ dags 5 mitru, ad yawi necc rḥebs. Ṭalab nnejla ɣa tas ad tdewwez ad tẓa abrid-a wa. Muhendis ad yas ad iẓa abrid-a, mara dags 5 mitru ad xeṣṣeɣ rḥeqq necc. Mara gin d acu qa d uzzib i ɣa awin ksawin, ad xeṣṣeɣ rḥeqq. Ira ɣa nqadus ubrid-a d sawen, teggin di lgudrun ameqqran itawi-d aman. Ad tcmiɣ akk tunẓa d udfel itawi-d dinni 15 yum ccher iqeṭṭi. Aḥna ɛzin-aneɣ, ur d aneɣ-gin din walu, ruḥ neɣ akk tunẓa, ad iɛemma ubrid, ad inneqḍeɛ ubrid, din d amezg, ɛawen cina tafun teffeɣ raya 100, raya 100, ssaqad 9, ssiqad 9. Ad tafun teffeɣ raya 100, raya 100. Yini rxedmet tancin di ɛenna-neɣ daɣ ur d aneɣ-gin bu rxedmet. Ur d ǧǧin rxedmet nihaiyen. Taɣ ur ǧǧin rxedmet. Mara dinni ci lmes'uliyin, ad asen ad faɛḍen ijdiyen win, niɣ ad ksiɣ lbalaɣ ad faɛḍen-nni. Ad faɛḍeɣ ad ten-d-ɛeṭṭiɣ ksat ad ten-mid. Aqa min ɣa necc ad geɣ lḥell-inu bac ad riɣ ssizi lfiraj-inu win, ad ksiɣ lbalaɣ, ad ten-d-aɣeɣ ijdiyen, ad sibeɣ awadday, ad riɣ mara dinni ci lmes'uliyin ad sqaden wi ɣa ixedmen, ad sqaden, ad sqaden ad xedmen, ad sqaden wi ɣa ixedmen, ad yas ad iɛdel rxedmet. Qa tin ur ǧǧi bu rxedmet. Wa neccin ur ǧǧi bu ixedmen, wa ixra-yaneɣ. S tmaziɣt i neqqar. Ɣa yeṭṭef Ṛebbi lḥeqq. Ar dani tin aytmatneɣ, suymatneɣ, ntaweḍ-d aneggaru n lḥelqa-ya tanitin zi lbernamaj-nkum Agimezdaɣ, sanitin zeg durar n Arrif, mani teẓrim u tḥessem u teẓrim s tiṭṭawin-nkum muk teddan lmuɛanat n yiwdan imezdaɣ danitin agi ǧurat n jamaɛa n Ayt Tfawin. Lḥelqa n dɣi yasni, in ca Allah, ttut ci aytmatneɣ, suymatneɣ, mara yeɛjeb-akum vidéo-ya, mara yeɛjeb-akum lbernamaj-a, niɣ lqanat-ya tanitin, u ttut ci ad tgem abonner i lqanat, u ad tgem partage, tcarkem vidéo-ya ag nhar d familya d reḥbab, d les j'aime, u ttut ci ayḍan nɛawed, ḥetta les commentaires-nkum, ttaɛliq-nkum, lmulaḥaḍat-nkum, rebda, sawa x ubrid n lqanat niɣ kin taṣlem mubacir rraqem n tilifun, amuk teẓrem ɛla ccaca, rraqem 06 13 42 99 76. أعيد: 06 13 42 99 76. Lḥelqa n dɣi yasni, in ca Allah, zi bernamaj-nkum Agimezdaɣ, rebda qanat Rifnit TV. Necc umatkum Saɛid Leqciri, tḥeyyaɣ-ckum s waṭas, azul i kenniw. Temṣafa dakiw.